marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mandok mauliate mahamudia mai, na mga rorohita siyan konggoman ni haholomon, jalan na po saton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di benua ginjang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung doho dohami dia halomon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turuhanami, asau tandahami ho, jala asau tangyuk kami suarani anakmu, jala asau jalo hami ton di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 72 ayat 4 dohot ayat 5. Tangingon hamuma patik ni debata, imana tersurat di buku Kolose, bindu na parjolo ayat 12, mandok mauliate mahamu di amai naung patau kamu manjalot tohap na di bagasan hati roni, setianon ni akan na badiai, ima saatna, atong ramai dogogo mai tatu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patik mi. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 510 alu ayat sada dohot ayat tolu.
Tatopoti madosata tuado penidebata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, hujau hami doguar munda badiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami, saya marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejolma alani hami, namate jala nahe sian namate, nama naik tu benar ginjang doho mangun dihok kami, asi maroham dihami, saya patok tong madihami roha hamulia tuho, o ton di perbadia pangapul namar sak roha, pamalung masalut na bernit, binahen di dosa nami, roh maho mangyani hami, asa marlas ni roha hami mangulaw lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa as ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama anak do ton di perbadia. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Ala ni pangalesot tadomba na tertunlah Kristus. Jala binahin ni hajahatot tadu iba na mabugang. Ape tu iba na pisak-pisang parhitean ni hasonangatta. Jala binahin dibugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debatan na diginjang. Amin. Marende hitas yang bukwende nomor 160 sada ayat sada dohot ayat 5. Hatani debata trupuk epistel di hari mingguan, iman atar surat di Evangelium Yohanes, bintu sada, ayat 20 sia 1 ayat 42, tajahama namar sikat sorin. Torang niarinai di dasi Yohanes ma Yesus rotusi, jadi di dogma, ondo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion. Perjolohian do ibana. Aupe dang hutan da ibana, alai asa tandap ibana di halak Israel, umbayan narowau mandidihonai. Demi diterima Yohanes ma jalanian di ibana.
Aupe dang hutan da ibana jolo, alai ibana namar suruau mandidiho naik, ido mandok tuau, ia tusidi daho tuat tondi jalamian di ibana, ibana do sidi diho tondi porbadia. Tuana do anak di bata. Marsogot nai jongjong muse si Johannes disi do sisian na dua halak. Jadi dibagi sisian nada dua ima hatana gabe di hutum ma Yesus. Di musor ma Yesus di dama nasida nama hutum ibana. Jadi ini nama mandok nasida. Au dua muna. Jadi di nasida mandok ibana. Jadi di dok mamandok nasida. Roma hamu asadida hamu. Dungi Roma nasida di idama parmiamanna, laus rap manasida do ibana sadarinai, tar dipukul lopat mai. Dungi pajupang mai bana jumolo do Simon, dongan nasama, jadi didok mamandok ibana, nunga jupak kami mesiasi, astuanna Kristus laos di mai Yesus alai dibering Yesus mai bana hut madido Simon anak ni si Jonas doho si Kepas pengawaron astuanna batu mamak Petrus ima saatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau piopsa amen. Marende hitas yang bukuende nomor 655 ayat sada dohot ayat 4. Ta tindak ko maha porsiatai, songon na hinatindak ko nirong atasa porsiaw ni sandok portibion, rap mahida mandok. Aw porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi asiaton di parbadia andorang suabuan, ido tuhata, natuman na bernit, di panguman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubano torudung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana, pai mamulak sokutanon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, dohot dia Horas madita saluhna. Sonna somal adong beberapa poin penting na naik si jahonon nami sian mimbaron. Tapi tiut ma amang do inang di bagasar wata. Ia guarni minggu ta di sadarion ima minggu padua hondung Epipanias tanggal 15 Januari tahun 2020 tolu. Topik minggu ima Yesus Kristus panodang tu saluhut bakso. Namangihut tamulai usaha kami sian 4.1 iuran diakoni pada hari ini, Minggu 15 Januari 2020 tolu, gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia sebesar 25.000 per bulan setiap keluarga. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja, mohon nama dan weknya supaya diisi. Nama ngiyut 5.1 jemaat baru menang ruas netabba. Terhitung mulai hari ini Minggu 15 Januari 2023 menjadi jemaat baru menang ruas Natabba ima amang keluarga Manto Siburian, Inang Jenny Flora Boru Sagala AMD beserta 1 orang putrinya yang datang dari HKBP Hutatonga Resort Sidikalang 4 Kanaan. Saat ini berdomisili di Puri Fajar Blok A2 nomor 18 masuk WEK 1. Kami undang untuk bangkit berdiri jemaat yang baru. Mungkin gereja pagi atau sore nanti ya. Ya. janji siang ini, Ma. Ya? Janji siang ini. Oh, mulai mani nasida 5.2 persembahan ibadah minggu untuk menyesuaikan format persembahan yang ada dalam kolom persembahan sentralisasi keuangan, maka gereja kita akan melaksanakan persembahan 1A dan 1B sebelum khotbah. Kemudian persembahan yang kedua setelah khotbah. 5.3 undangan bona tahun distrik. Gereja kita menerima undangan bona tahun distrik tahun 2023 HKBP Distrik 18 Jabar Tendi yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 16 Januari 2023 pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martadinata, Jalan LRE Martadinata nomor 96 Bandung. Adapun putusan HKBP Cimahi Tubona Tahun
Sada Amang Pendeta Asian BMS Purba STH selaku Pendeta Resort. 2. Amang Pendeta Tua Todo Sirait MTH selaku Pendeta Fungsional. 3. Amang Situa RF Sirait selaku utusan distrik. 4. Amang Insinyur M Pasaribu selaku utusan distrik. 5. Inang Nyonya Tampunan D Boru Tampu Bolon selaku utusan INA. 6. Amang Dr. Andus E.A. Sihotang wakil PLD. Itu Inang Nyonya Simajuntak Boru Nabitupulu selaku ketua tangkap bencana. Walu Adi Satria Simajuntak sebagai utusan Naposo. 9. Inang Nyonya Pendeta E Simbolon Boru Sianturi pendeta pensiun. Dan keluarga manang istri suami pelayan penuh waktu, kontribusi dari Huria kita sudah bayar lunas melalui transfer. 5.4 kebaktian sore. Mulai hari ini Minggu 15 Januari 2023 kebaktian sore akan diadakan kembali masuk pukul 16.30 WIB. Namangiut keluar 5.5 kegiatan sekolah minggu. Sekolah minggu akan melaksanakan kebaktian awal tahun dan perjamuan kasih yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 15 Januari 2023 waktu 7.30. Acara kebaktian dan perjamuan kasih anak-anak sekolah minggu membawa susu kemasan UHT isi 200 ml, rasa apa saja, dan kue tahun baru. Deskrot menang seragam mungkin kaos sekolah minggu yang telah dibagikan yang warna hijau. Kemudian yang terakhir 5.6 pembangunan. Untuk mempercepat proses pembangunan sarana gereja kita, panitia pembangunan membutuhkan serta menerima partisipasi dan dukungan jemaat untuk pengadaan sebagai berikut. Granit sudah ditentukan mereknya Roman ukuran 60 x 60 cm. Semen, batu bata, pasir pasang, pasir beton. Kemudian di lembaran berikutnya spilit bagi jemaat yang akan berpartisipasi supaya menghubungi Amang G. Pardede Manang Amang Richard Panjaitan. Sonima warta nanaik pamasota do namasa di huriatta di bagasa minggon. Tuhan ma madonganita. Horas madita saluna. Horas. Marende maitas yang bukuende nomor 774 ayat 1 Hut mata pasat peliata ima pelias sada A dohot sada B. Ay, tu
damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tiaka tiate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hatani debata di minggu tasadarion minggu paduahon dungepi pani imana tarsura di buku ni panurirang Yesaya bidu 40 ayat 1 ayat 7. Yesaya 40 ayat 1 ayat 7. Songoni manang dihamu akka manami nanami na posobulung remaja dot sekolah minggu nama dohoti par minggu onon marhite live streaming HKBP Jalan Lurah. Dok mahamu majaha hatani debata di hita di minggu sadarion. Siap pesalmen 40 ayat 1 ayat 7. Tajahama Yesaya 40 ayat 1 ayat 7. Tajahama marresponsoria tangihon maahu hamu akapulo jala patinggil mapinggolmu hamu aliak kabangso dinadao Jehovah do majowau sia burtia dope sian butuhani dainang nunga ditaringoti guarhu. Jalanin na do madok ahu naposokku doho ale Israel marhite sian hodo ahu marmulia. Ia nuaing hatani Jehovah na juma dihonau siap burtia dope bain naposona asa ahu paulak kon Jakob tuibana dot papunguhon Israel. Jadi marmulia maahu di ida Jehovah jala debatakku gabe hagu goku. Songonodo hatani Jehovah si palua Israel nabadiana tuibana na hinabiason ni rohani halak. Tu bangso hagigian tu naposo akka pangarajai. Ikon idaon ni akka raja doho jala hehe jala marsoba akka pangarajai ala ni Jehovah na bonar. Dohot ala ni nabadiani Israel na mamilit ho. Ima yanggo sahapna. Horas madi tasaluna. Songon na lemas dohamu tahun 2020 na wadaw na yate. Horas mahita. Anggoy nga songon na tabahui da semangat na. Ay oma nang hami parjolo marjamita di bonani tahun 2020 on. Adung madohoti cuti di bagasan pangulaon di tahun 2020. Naing ditonahon apala di bonani tahun minggu paduahon dung epipani jami tadi hita sude sadarion taringot tu hadirion ni sahalak asadi pabotohon ia nguluon sayadong do bonana jala sayadong ujungna ngolo didok si Yesaya nunga dipilih Jehovah au sian bortian ni dainang
jala guarhu nunga di jauhon nang disiweon ni pangitubu. Ado lapatan ni nang di paboto do tuhita di bagasan perdalanan ni ngolutta saunari saya rong do na mabonai dala arong do nom muse na paujukon nang di paboto tuhita ia ngoluon akan ada awal dan nanti akan ada akhir. Dan di dalam perjalanan hidup umat manusia, saya adong dotong na mencoba untuk merenew, mengulang kembali waktu nani lehon ni dewata tuhita, jala di lehon dewata kesempatan tu bangsoi nang tuhita, laho mamukka sa ulaon, jala naing jupang hinadenggan ni ulaoni di tonga-tonga ni ngolutta. Songon tahun 2020 toluon. Sopot do pehita di awal tahun 2023 ini, kita mencoba untuk melihat ke belakang, mana ili tupudi, dan manatap tujolo, memandang ke depan. Asanggia jupang hita, mana tahu siulah honotta, di tahun 2020 toluon, jala di tonahot turpukodo tu hita, ikon gabe panodang hita, di ngolutta, na mangalehon sinodang tuak kana humalia kita gabi boy marmulia guarni Jehovah di bagasan ni akamang do tamu kainang nang hita saluna asa laho patuduhon hadirion ni tuhatta di tahun 2020 toluon naing marsinodang ngolutta ido katanya deh naing marsinodang ngolukku dihirim debata di tahun 2020 toluon. Jalai orang nama satu panuri rang saya. Akamang dotam wakainang deutro saya bagian kedua dari kitab Nabi Yesaya ini adalah pada saat bangsa itu hendak akan pulang ke negeri dari negeri pembuangan ke Yerusalem. Margani si Jakob. Imasada raja si Jakob. Nataguari sering Israel utara. Dungi hoale Israel selatan. Na dua on ikut di papungu de batamu se mulak siak kabuang Babeli lau mabonai ngolu nasida muse di huta na niwarihon ni de bata tuak kaupung di bangsa Israel. Mamuka mulak kamuan non sian habuangani naik takas do pahusor-husor muna ia hamu mamuka ngolu nai baru gabe sinodang jala mangalehon haulion tu saluhut halak gabe hamuliaon di guarni Jehovah ima dihita nang hita pihak kamangom manang tona ni jamita na perjolo mengawali tahun 2023 ona hado nanang totop ponotta siulah honotta bahama hita mangulahoni jala songo dia do dalat talaho pat sautoni di tonga-tonga ni ngulutta marsada-sada keluargata nang di tonga-tonga ni huriatta HKBP Cimahi jala lurao asang gia boy tabonai di bagas sadok rohana denggan dohot persitutuon lahu marhaudukon tulomoni rohani debata ya dorong dua halak hudul-hudul dungi makatatai mana sida dina makatatai apala sopok di bonani tahun 2020 tului Roma mata nasaronin nama waro outsugari lai di leon nama ngaliat tuh hepeng 100 juta tuaro pakyomu inama tom marupani ya honian basaya dong nimu bedia marung masa ini nak daong outsura hita berandai-andai majo inamat tau turungan nai ibadah ala amat tahun nasada lomoro hana marmahan nasada nai lomoro hana marsuasuanan teroro parmahanon muladong lai tuau pasato 100 juta tuhorok kumana ni horbo pahanok kumatong sian horbo anakna bajar-bajar si gagak duhut
molo 100 juta ngaira dapoti ira manang na 15 ekor. Jadi buat omma pahanom ma dung 2 tahunan non ngamaranak ngatababe bangading gabbena idu ate lain molo lain na anggau tuorok kuran non tano suanok kumadisi palawija adong cabe di beribon pakai mulsa adong jagung jaladuk sirung jagung ngobodo bae non terong do takka sayur-sayuran kol bayam do takka nasing ninna dungi marperbui mei babui malam maduma ninna maton alai sojo laida molo dukusuanan non suasuanaki bainat tong batas ni tanom tu tanokku unang digaga horboyan non suasuanaki ninna maton bah sojo lai bah molo mabain pagarat tong ku bagi 2 do hita dah ay unang digaga horbok yan non suasuana mi jagung mi nina bahope asa unang agwak ko si bagi 2 hita tong lau mabain hadang nai nina ro amat ta persuasuana non dakya masay lai bapoko nan non molo digaga horbomi jaguki hutuntuk do tu pengadilan nina amat ton tu parhorbon bah barang anong lai ibu huratur korbo sadaro horbo bui berengon anggonung maratusan no korbokku dia mungkin terpajaga-jaga awi nama tahun baboko na radu tiar tam radu tiar takku bah ay nabaro lai lomom-lomom tahun ujung ngamar soal mahalakon berbedai mahalakon bertubuh mahalakon nanggo sisilon ni horpo sotarina dope dot bulung nilasia dang arong dope ngamar soal halakon rupani holan alani nama katatayon jadi marsoal malakon ape ba horbona be sotarida lesia ngape sotubu dope jadi oloro gurang jolma ala batak songoni sonang go manang mahua ngatubu parsoalan sonang go dia nga roaka padapot sotuk songoni hita arong go binoto di sada inganan di sada hutanang di sada huria saya olo gumorak padohan gabe mabain humasusa tong molo hata Inggris na sok songonon lebih banyak pendapatan dari pendapatan lebih banyak pendapat dari pendapatan ini jadi unak songoni hitate pendapat na gudangan nalai pendapatan dah dong jadi saya unang masongoni tadi tahun 2020 loba iko gumorang ko pendapatan siap pendapat asalam dengan ngolu nangak kasih patupot tadi akari na nengro amang do tamak kainang parhorboi do persuasuanani tuk suarong do dipikiri mabanda dinggan bahwa masa dinggat tai alai bahwa patujolo diri bahwa patujolo nggogo bahwa patujolo pikiran iro dipangasahon nasida laho patupahon nguluna tu akari na nengro jala gurang do zol masongoni godang do halak songoni lao mabonai dope di bagasan perdalanan ningolunai nung gadang tekas be si patu paonna nanak si bahenonna jala tuahai bahenonna gabidang boy berdampak nadinggan tungoluni jolma nangaka nahumaliang ibana be tonani turpukot di bonani taon dung epipani hapapatar ni Tuhan Yesus hapapatar ni barita nauli di hita baru tutu ngapatar be Yesusi mangula di bagasar rohata apakah sudah epipani Yesus marsinodang di bagasang ngulutan wae ay bama baenon ni jolma manodangi dongan na jolma ibana pesona sodangan dope tarbohama baenon ni jolma mabuan halak tunatiur ibada di bagasak kahulomod dope irok kata di debata sadarion naposok kudo hamu ninda naposo ni debata evet sahwe dulos tu teu hamba Allah yang ditugaskan untuk membawa misi mabuan hati uron tu sude jolma nari portibion
di bagasan lomoni rohani debata dengan muara tujuan supaya Tuhan mulia. Asa mulia au marite-ite-ho. Nah, kalau di buku ni Jesayaon, torang doi au do mamilito. Siap bertian ni dainang. Ido binna unang asal-asal ita mapengko warda. Alay yakalan siya na mo natin. Nasugutyan do jami tao natin. Mapengko warda ko tarang boy ko jolo ta baru kilo do da. Yari baru kilo kita mapengko warda kota. Alania ha hujau guar muina. Hujau gede bata guarta. Hi tapi maju guar ni debata unang asal-asal. Ale debata. Ama anak dotor di Purbadia. Ima. Guar ni debata tak. Ale Tuhan Yesus Kristus. Sojo. Ado lapatan ni Tuhan. Non, perbedaan. Tuhan ado lapatan na. Bagus. Nak pesu ya lusi bagus bate. Bonani tahun oda baji boy bonus. Nak pesu tu bonus mak. Perbedaan. Arung musena tapi di tesod dua. Dang minoto mo sui boto yoda. Natu sabete. Martini Yesus. Oh Tuhan ini mak. Memang kusang aja umur di hamu soalnya asal nang. Itu kan doy nat tapi di tesod boto ini ternamura mau lihat nasi itu. Matius sada ayat 20 sada. Yesus mabayno mo guarna ay paluon na bangso nasian hamaguana. Kristus, malapatan ni Kristus. Juru selamat, bagus tong. Kena bebelu son ji tong mabenari ate. Atong, aro lapatan ni molo saya tarok Tuhan Yesus Kristus. Bagus, mau lihat mak. Malah buat tahu no sudah bagus. Alang godung parsitongan ni tahu nak tondak sudah bagusan no. Tuhan itu the supreme name, maha segala itu Tuhan, maha kuasa, maha kudus, maha tinggi. Sudah mak, itu arti Tuhan. Yesus ngedok nak kening sipalua. Kristus itu dalam bahasa Yunani Kristos. Dalam bahasa Sanskerta, dalam bahasa Arab Mesias itu artinya Kristus dah. Jadi Tuhan Yesus Kristus guarni Tuhan nata soba ima na maha segala digijang di saluhut. Yesus si palua Kristus naro tu portibion naminiahan ni dewata. Ima nata sobai. Kotakas do yatong Tuhan Yesus Kristus. Madok Yesus pe nak salah-salah te. Na ulan usnei. Tuhan ni pe olon non salipat dokonyo do guar beneran te tuita te. Kotakas-takas do madok guar Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa padohat tado pajuwota. Ai guar tabiri jouro. He aro di hilala mo kamang do tamo kenang di jouri bata guar muna. Ale hasian. Na posok kuro horin na to belgeride. Las dorohamu na di jauh Tuhani guar muna. Isi guar mamang. Alai guar rodang guar habatahon nate. Guar natar surat di padidionido. Dang amani siadonan, opusiadonan dangi. Alai guar tai di jauh debata, di korahot debata. Dungi di dokma. Ale ho na posok kuroho na hupiliti hupaborha maho laho marbarita na uli pasaor ho sinodang jala pabotoho tu saluhut halak hinauli ni Tuhan Yesus Kristus sehingga kita berdampak positif, berdampak baik kepada semua orang. Marpak korondadinggan gabi sinodang mabos sinodang tu pertibion di bagasan saluhut. Lomoni rohani debata dengan tujuan bukan untuk merampok kemuliaan Tuhan kepada kita, tetapi untuk mewujudkan kemuliaan Allah dalam hidup kita. Tang neng auto tahu mulia ni debata dungi bermulia mahita, gabi hita rasago, gabi hita nasangap, dungi debata lam met. Aleng gosong padok ni si Yohanes, ang guau lam met do, aleng go ibana patarma hamuliaonna. Dot hasangapon na di saluhuk ngulu ni jolma.
Songoni manang namasa nian di tonga-tonga ni huriat tahun. Jadi unang asal tapabay ni guarda, guari kon dinggado. Ngaurok alay piga may son kananeng managam guara teo ti nama ubereng siguntur naman no do tinatay. Ang guhamu dakko to arong ko dang bete dang muki bete. Asongon naso muki bio nakkai na tahun ngametua. Isan namate dakpola be. Jalur pola sakap ya bete. Akka pinopar muna mara. Pinopar tahun ngasali babay ni guarna. Guarna nakonna. Mabaing kuar pe mal pedi tapi olo sipata mal majaha. Ya rono yang kuar non ana. Ba une ma di baing kuari. Di dok hujaha guarmu. Hujauhon guarmu. Di bagasan saluhut lomone rohani dewata. Hamuak kamang dot tamuak kainang di pardalanan ningulu ni Zolmai dohot di nama muka mabonai saluhut pardalanan ninguluta dan mengawali segala sesuatu yang baru pastinya menghadapi persoalan, menghadapi hamaolon, menghadapi tantangan. Di dok sisi saya ini nama si pata Tuhan saya hurajum-rajumi magoporo halo jauki ninna ibana dang marguna hangalutoki ninna alai tuani ma hodo patikos-tikos tuau jala dijadi hokko au siap bertian ni dainang asa gabe hagugu okku ho ninna sije saya jamu ma ayatopati ala yang guau dang marguna hagalutoni makopo saping do rasa gugukuina. Ini menyadarkan kita setiap umat manusia bahwa dalam menunaikan tugas panggilan tanggung jawab orang percaya untuk menjadi terang bagi sekelilingnya pasti menghadapi tantangan. Jadi olo na poso ni dewata songon nama deli olo. Sipatate songon nama deli. Ada orang pelan deli to. Alania ala tantangani bahagian dari pertaliat tadi kamang dot tamok kainang. Ai sojo tahe. Na poso ni dewata evet jahwe. Dulos tu teu holak kami padita don. Daung dah. Ala na dipapulik do laun nami marjamita. Hola situ ado. Do ruas dohot jahita Yesaya 40 sia ayat 5 2 Petrus 2 ayat sia alai hom naginong gomat dohamu bangsonani jauh hamalimon naraja imahamu hita sudah hita te hom naginong goman ni dewata bangsona pinilit ni dewata hamalimon naraja bagi setiap orang ada tugas dan tanggung jawab kemaliman keimaman dalam dirinya untuk menunaikan tugas memberitakan Injil. Gabe panodang di bagasan nguluna tu saluhut halak. Alai sipata na poso ni dewata akka na porsiai hita olo do songon na madili. Ai dia do Tuhan oda. Saya songon na ginugo solho tuho lam songon na rongom ro paru kiloni. Sia-sia do hurasa martangi yang au. Nei tate. Songon na somar leber au menemar minggui. Songon na suarong ku upak ku rasa na jorok tu Tuhani. Dang dapat tu upani hasol hotok ku tu Jehovah. Kedekatanku kepada Tuhan tidak membawa keuntungan bagiku. Malah mendatangkan ujian, cobaan, hambatan, kesukaran, kesulitan, habogoson, haoton, persahiton, hamatean. Nabui rok songgop tu sudah hita. Naposo ni debata. Di pardalanan ningul harus ulah nota. Apalagi tahun 2020 tolo nak kamang dota makainang. Gudang akamaolon masa di Jolutta. Anon. Saya songon na di uga-uga do hitate. Saya songon na di Yordam. Yordam, ya tu siamu di Yordam. Ya ada Yordam ono digertak. Orang percaya itu digertak. Baru hita. Saya songon na gudang kana mabaen
Padohana 2023 ini adalah tahun resesi, kesukaran, bebar itu deh. Dang dope godang kasahit, ne baru naso habilangan jolma di tahun 2020 pangalahoni jolma pe meragam lam masa kana sohya masa naso dapok di pikiran naso dung binegeni mata ni binegeni mata naso dung binegeni pinggol naso dung ni dani mata ngamasa be nuaing di jolutta bohado hita mengadupion di bagasan ngulutta di dok hatani dewata di son unang ganggu roham unang mabiar ho nak peme metto pati dangon ni dewata ho gabe balga ngolotung sura pasi-pasi ni Israel pe dirajumi ho dirim naso tupa ganggu roham alaniaha di dok dewata di son di patu pado pamangaku songop podang natasom dio dingi do au marite perlinggoman di tanganna jala di bae nau subia na niugam di tabunihon ahu di bagasan siorna ayat 2 Molo bahasa Indonesia di dok songono nate satatusi ia membuat mulutku seperti pedang yang tajam dan membuat aku berlindung dalam naungan tangannya ia telah membuat aku seperti anak panah yang runcing dan menyembunyikan aku dalam tabung panahnya. I tabuniho kita disiornai. Inganan na paling aman. Nakpe gudang akamaolon na tayo. Odo pas nyorohata di tahun 2020 tuluon. Suatu pola mabijir kita. Di tahun 2020 tuluon memang gudang guna baik kita mabiar alai di tabuniho debatahi tadi bagasa siornai. Songon auga ni subia inda di tempat yang paling aman di tabuni hode batahita memang ngolo lalo portibion songon humut teltanoi dunia ini berguncang begitu hebat tetapi orang percaya yakin bahwa Tuhan melindungi dia tidak akan bisa kita hambat bahwa dunia ini akan semakin hancur lam sega ma portibion lam sega manang rohani jolma lam sega manang pikiran ni jolma tidak akan bisa kita tulak tidak akan bisa kita tolak dotop tulak kata bisa dang boy tulak kotai ber kamu makka mang dotta makkainan tabba makka sahid ro makka hamaolon jupang makka parukilon dak pola situla kotai ai komasa doi saluhuna tunaposo ni debata tetapi orang percaya yakin ia tetap akan melakukan tugas panggilannya untuk menjadi terang bagi semua orang di bagasan pardalanan ni ngoluna. Ya bigi hamu cerita ni nama pitung mabuan obor ngayau cerita tayon. Ayau suwingo memang ngadia cerita kunak kuya uruk tuamu. Mula ula piunang bosak kamatong dah. Jalo nak pola paingot-ingot tamu ate yang ku cerita nete. Tumago macam itana ingot tamu. Anon marjamita ibe di soda ba roa mang siah sena ngahai ndam sen non gawe son na menek rohate tumaho ye mula sanggari jaunak cerita na ingot tamuatong jamitai mak idok debatado daba sadarion panodang do hitai muamu mak unak pula hatai hamu horboyan no di luar di pausor ai buaro horboy nak kita muhammad no jadi gawe horboy di ingot tamu kan merdulu gudot to korbonai nah jadi tangi ya orang nama pitung mardalan perjupangan ni borngnya dohok natiur hulum perjupangan nama naik kulum nama maniop obor mardala salak ngabuti menurut tamu arong goguna ni obor di tiok nama pitung daong pas masongoni di dok kalak mamereng amat tan nama pitungon enabu ada amatan mapitung do di tiup obor na dina holomi na lo jena iya te naso sikola ya doroai nga mapitung otomuse na kanawan kasamat jadi tersoni marupani padoan na kan ninnak kasolmai ala di tiup amat taon obor
Hape mana mapitung ko buti mamereng dalan na madara do. Songon na suku-suku ma di rohani na diba, di suku mana mapitungon. Ay sojo amang. Mapitung dohamu ido na. Jitu tiup-tiup pemuna ubur seber kamu dalan na. Buat kamu dah hari dok tamat tanah mapitungon, amang. Tuau mukidang marlapatan oboron, ale tu jol mana berdalat di jolukku, gabi di bere ngawin na. Ido kan? Ido bah. Jadi dang ditobok beau. Orang buta itu memegang obor bukan untuk dirinya, tetapi menyinari jalan orang lain supaya orang tidak menabrak dia. Seorang itu pengcol mai bana. Hamu kamang do tamak kinang, si patao loro tabereng ulau ni jolma marisuang, hape daring gadui. Hita pe si patao loro tau rajumi, tangarong begunani martuhan. Marisuang do magopo naruhata. Gabirang ngolo hita maniup obor, manion dangi perdalaran ni ngoluta. Ala tarajumi dangarong lapatan nion ninda, hape daong. Marlapatan do. Tung marlaba do. Tung marguna do. Molo sotu hita tu halak. Apalagi mamolojol mana somapitung maniup obor manodangi ngolu ni saluhut halak pasti dan dipastikan memberikan efek yang luar biasa. Memberikan efek yang berdampak baik kepada semua orang. Apakah hidupmu sudah berdampak baik kepada semua orang? Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mariho Tuhan di minggu padua hondung Epipani mengapa tarhui dahami hagugon ni Kristus. Nama nodangi ngolu nami sian naholomi. Gabe hami pedi jauh horo ale Tuhan jalani pilito naing marsinodang hami mangalehon haulion tu sudah halak nahumaliak kami. Pasu-pasu mahami asa tahu hami marsinodang. Si patao roro hamawolon tuak kana porsiai. Gabi rajumi do magopo hasol hoton natuho pargugui mahami. Jalaho male Tuhan manabuni hok kami. Songon sior asatung marguguhan. Pasu-pasu marwas musaluh na nama dohot di parminggu di garejaon, dohot di online streaming, tupahi nasida. Na ulang tahun kelahiran sadario do sa minggon, lam gajang umur nasida di bagasakai pason na Tuhan. Secara khusus di nanamin nyonya pe manurung boru sirait. Ilehoko na di hari 12 Januari 2023 umurna 91 tahun. Ngatung gajang tutu ale Tuhan perdalanan ninguluna. Jala gudang do basa-basa di zalo nasida asima roham. Pasu-pasu inanami. Asa toktong ho na mangatur hon na umuli na duminggan ho bartu asini roham. Na mangalehon di banahanguluani. Gabe une denggan. Jala uli diak kapinoparna nang ningulu ni nanami. Sai pasu-pasu inanami asatung tiur lakana. Laho pasahaton nguluna tuho ay horna punay. Pasu-pasu nang berulang tahun pernikah dari do sa minggot lam berbahagia rumah tangga nasida. Ujak kon hami jemaat nai baru amanami siburian nilang boru sakala do sada boru pasu-pasu manasida gaberia ruas naringkas marminggu gir-gir martodi tujuluan niareo di Uriam. Pasu-pasu keluarga Elsa Mosir boru hasibuan saya lam tabailas ni roha di nasida di pengaramot yomu di tahun 2022 nasalpu songoni manang jala tabba manang di tahun 2023. Berkati Helen Riri Sitorus, Tuhan tambahkan sukacita. Berkati juga para NN Cihasirait Boru Situmorang, sanggiat nang di keluargana pinoparna, dame na sumurung dia kenang marumah tangga, daporok kaptod dia le Tuhan di Boru Nasida, jala palu mehonomu di Nasida kapinopar tujuluan nero mariti anak kon Nasida, hela nang Boru Nasida ve. Pasu-pasu ale Tuhan, napa satu janji iman nyonya Situmorang boru limbong songoni nang situ takal boru pardedai di napinadatun nasida tuho asima roham saya balosod di nasida. Pasu-pasu kelompok belajar ale Tuhan Sriwijaya NN asanggi alam tabak kahabisuo di nasida. Pasu-pasu keluarga situ empak pahan boru Raja Guo Pumesa sian Jakarta Kelapa Gading
Saitu pahing ulu nasida di bagasak kahi pason jala pasu-pasu masudia kapinopar na dia kaulau dok ngulu rumah tangga nasida pasu-pasu keluarga MC Mangunsong boru sinaga sanggiat ali tua tabak kapangabahan las niroha di nasida songoni nang boru ni huriam Angelita boru si Yahan asiroham Tuhan pasikop nguluna homa nama jalo hamolateon ni rohani poparan upulasma sirait di sudi poparan upulasma homa manggonggom nasida di bagasa nasini roham na mamasu-masu proposal pembangunan ni huriam nang nialusan ni anak pun ni huriam Andre William Nenggolan songoni nang Juanita boru si Mangunsong ali Tuhan pasikop ngulu nasida di akal asni roha hagugon hai pason mangulau-ulau na di akapangratoan jala pasikop di nasida sirokap ni todi dongan na martangi yang turupa muna badiai utangi aku kami nyonya situa pardedi boru sirait napai mahu partikia di nasida lahu majalo operasi manang sadi hari piali tuha pargogoi nanami jala pasu-pasu asanggia pariteni hai paso di nasida paposro nasida pabuana hodo madongani saluhut pangobatiun nasida do tak karuas ni huriam namar sahiti na soagorak kai marsada-sada di jabu nang rumah sakit pe tatak manasida utangi aku kami nang inanami nyonya selagan boru siagian na tilahon asiro hamali Tuhan apuli nasida dot saluhut ruas ni huriam molo tunga kana marsak gale sai togu nasida tu koli asatung dingo nasida lau pasahat to dirina tu homa jalo haguguon siana dopanmu nabadiai mau liate mari hoale Tuhan disudiringkan di basam di tahun 2020 tolon pasat tami mahuriam HKBP Cimahi Jalal Luraon asahona manguluhon dan napasaut ton sakap nauli nadeng kana sinak kapamu dihami disaluhu tak kapak kubasyon nami homa namar sangap jalan namar mulia hot rodi salelengi lelengna mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahi tahut papunguhon pilihan paduahon. Nang bicar dopanu daging ngatasi sesudi na ulu marsinonda desetuli masuk kebu sondengan nesujulma alu Jesus tulus masa kabu sondanganmu nasa joma asa unduk di debata hodu mangapuru hakun ora jadi pertibion saliling au mangolu tayon maparjambaraki dangulu tadi sudina
Tungisi pasuna kunau manang tu dia piaulang sasadaho hubato pakilala hodulungi rohani na bujuki na pugus jala oto unang luas au belilu hidapamu data diku ikun hudut tiapaku. Tatangi akor mapiliata. Ale di bataw manamina di banua gijang odo haroran selalu selelo na dengkado nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masana nilehon mitu hampilian nami tuho. Saya jalo may gabiwat na utus di jolong paso-paso may jala ramoti asaw parasyak kami pilianon. Pati bilo karajon mo dito nga ni huriam do di Portivion. Wahai marohana meriti to di masalam mutadahami kurang nisileleon mitu kami. Salam kirgir hai madok mo lihat itu ho. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana dilihundi rudi abataku Hosado guguki rudi salut artaku Upasahat itu Yesus saduku. Ale amanami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarm. Saya Roma harajon. Saya saut malamoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuham sadari okang ulus siapari. Sesa madosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aiho dona puna araja dudagu rudi asa lapo Mulak mahamu di bagasad dami, jalo mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salukna.